¿Qué haces vestida así, eh? Te venía a enseñar mi traje para la fiesta de disfraces del orfanato. Ay, yo iba a ir, pero mejor no. Me siento cansadita. Me lo imaginaba. Y como a Nora la desinvitaron, voy a ir en tu lugar. Sí. Pero pues hubieras escogido otro disfraz, ¿no? Porque de veras, para ir de bruja no necesitabas disfrazarte. Oye, tráeme mi de esta, que está la de esa, la que dejé en el... Ay, qué burra eres, no entiendes nada. Yo voy por ella. Casilda, vente volando en tu escoba para que llegues rápido.